Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Marhaban ya Ramadan. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn lagée biasa. Uroe nyoe tanggai 13 buleuen 4, mantong dalam buleuen suci Ramadan 2023. Saban sabe lagée janji lôn sabe, teupat poh 10, seuteulah tajalankan ibadah puasa dari uroe sampai malam. Alhamdulillah, Allah mantong geupeupanyang umu geutanyoe di dalam buleuen suci Ramadan, mantong jeuet taberibadah, mantong jeuet taseru-serukan untuk kebaikan, untuk perjuangan suci. Subhanallah, bertepatan dengan uroe-uroe suci lagée nyoe, semoga doa geutanyoe beu Allah teurimong untuk menjadi bansa geutanyoe bansa nyang setara deungon bansa donya. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum. Pat mantong droeneuh tinggai, baik nyang tinggai alkhusus di dalam nanggroe, mudah-mudahan pun ka lheueh neujalankan ibadah puasa, hana kureueng satu apapun. Semoga Allah peuteurimong ibadah geutanyoe mandum. Dan meunan cit nyang di perantauan di luwa Aceh, Medan, jajaran Sumatera, Jawa, Kalimantan, Sulawesi, Papua, dan kemudian meunan cit di luwa Aceh lom, Malaysia, Sentral Perjuangan, nyang saban-saban tateupeue Malaysia sangat rayeuk peran di dalam perjuangan masa 76 awai. Walaupun berakhir dengan kekecewaan, kehancuran di miyueb MoU Helsinki. Meunan cit alkhusus lom keu syedara-syedara lôn, rakan-rakan lôn seperjuangan di Malaysia, di Australia alkhusus. Semoga ureuëng-ureuëng droe meunan cit kembali berjuang, kembali bersemangat, kembali geutanyoe taposisikan droe sebagai tanggung jawab darah daripada perjuangan. Meunan cit nyang di Denmark, Eropa, Amerika, mandum fokus uroe nyoe kembali pada solusi Aceh secara revolusi. Setelah kehancuran di dalam MoU Helsinki, teuntée bansa Aceh nyoe hana geutoho taju lé, hana geutoho kunieb lé. Jadi akhé jih na nyang tamong lam partai, na nyang tamong. Kondisi mental bansa Aceh nyoe terpuruk setelah terjadi MoU Helsinki nyan. Jadi kita harus tamaklumi. Namun di samping nyan terus bergerak. Hanjeuet han bergerak. Nyang merasa droe apalagi na lam perjuangan barokon, teruskan perjuangan. Lanjutkan perjuangan dengan segala cara. Pat mantong droeneuh posisi harus tujukan bak solusi revolusi. Baik ureuëng droe na lam partai politik, peue mantong partai, kembali bak revolusi untuk tagok-gok di Pidie kali nyoe. Semoga simbol Pidie nyoe jeuet keu simbol bangkit kembali perjuangan, sumber perjuangan di Gunong Halimun. Meunan cit nyang droeneuh dalam KPA, tinggalkan atribut KPA nyang hana makna nyan, nyang hanya sebagai simbol perpecahan sinan, sumber kehancuran sinan. Jadi kembali geutanyoe bansa Aceh bak garéh perjuangan, karena perjuangan na le that cara nyang sangat mengikat, dua boh cara nyang harus talakukan, yaitu kembali kepada suara rakyat atau revolusi. yaitu untuk menentukan sikap droe sebagai bangsa Aceh nyang meudelat, nyang merdeka, ateueh tanoh ie droe teuh nyoe dilindungi oleh undang-undang sejauh hana talakukan dengan cara-cara kekerasan, tapi talakukan dengan cara-cara politik independen untuk kepentingan bangsa. Nyan hana melanggar hukum dan nyan tanggong jaweueb lôn ateueh seuruan nyoe. Dan meunan cit teuntra agam, teuntra inong nyang hana jipeutamong droeneuh dalam KPA, memang nyan KPA nyan Komite Peralihan Aceh Merdeka. Jadi dari ideologi Aceh Merdeka dialihkan jeuet keu masyarakat nyang mendukung partai, khusus jih partai-partai nyang rakyat nyang seulama nyoe, nyoe jeuet keu underbouw partai, sementara posisi KPA sebenarnya adalah independen, tapi ka dijadikan oleh seperti bandit-bandit nyang na lam partai untuk jak dukung droe, jak peukaya droe, jak peuhanco ideologi Aceh Merdeka. Nyoe nyang terjadi di dalam KPA seulama nyoe. Maka lôn hôi ureuëng droeneuh baik lam KPA, bangkit kembali, beudôh kembali, peukuat revolusi nyang reuncana geutanyoe terus menerus tapeugöt setelah DPD sampai geutanyoe harôh tapeugöt Dewan Revolusi nyang mewakili mandum bansa Aceh, mewakili dari ureuëng lam partai sekalipun jeuet tamong lam Dewan Revolusi. Meunan cit ureuëng KPA jeuet tamong dalam Dewan Revolusi. Teuntra agam, teuntra inong, panglima wilayah, panglima sagoe nyang hana terjebak di dalam konspirasi jahat jeuet tamong di dalam revolusi. Revolusi adalah rumoh rakyat, DCRRA, Duta Sentral Revolusi Rakyat. Nyoe adalah rumoh rakyat nyang menggunakan aksi-aksi tanpa menggunakan kekerasan. Aksi-aksi damai tapi menentukan sikap droe sebagai bansa nyang hak udeb ateueh hak kemerdekaan di ateueh tanoh ie droe. Nyoe kheueh misi daripada DCRA, nyoe misi wali Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Meunan cit aneuëk-aneuëk lôn mahasiswa, pat mantong droeneuh neumeurunoe pendidikan, baik pendidikan di Indonesia sekalipun, pendidikan di luwa Indonesia sekalipun, payah kembali bak kekuatan rakyat nyoe. Semoga droeneuh nyoe beujeuet karakter sebagai mahasiswa-mahasiswa nyang kritis, nyang dithèe oleh dunia mahasiswa Aceh. Nyoe nyang lôn harab bak ureuëng droeneuh mandum, nyoe Dewan Revolusi nyoe kon milék Teungku Syeki, milék bansa Aceh, milék peujuang Aceh. Jadi, soe barangkasoe nyang tamong lam peujuangan, jeuet tamong lam DCRA. Maka, lôn surukan pada droeneuh luwa dan dalam, jeuet DCRA nyang na di luwa nanggroe, baik di Australia, alkhusus teumpat nyang peunah kamoe tinggai, maupun pat mantong droeneuh tinggai uroe nyoe, nyang ka leubeh awai-awai di Australia, nyang mantong tinggai di Australia, teuntée nyoe harôh neusurukan keumbali, meunyoe awai tapakék AA, Acehnese Australia Association, tapi uroe nyoe jeuet neupakék DCRRA, Duta Sentral Revolusi Rakyat, nyoe di Australia. Jeuet neupakék nyan, nyoe adalah rumoh demokrasi, rumoh peujuangan hana meulanggar huköm. Nyoe nyang lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh syedara-syedara lôn. Jadi bék ragu-ragu, bék teumakot-makot, lagée lôn peugah, bék neupeuduek urat teumakot lam ulée ureuëng droeneuh. Kareuna nyan Aceh ata geutanyoe, peureulée tapeuseulamat, peureulée tanikmati hasil sumber alam nyang geutinggai, nyang geutitip oleh Allah. Nyan harôh geutanyoe nyang miliki, geutanyoe nyang rasakan, bék dirasakan oleh mafia-mafia dari luwa itamong dalam. Geutanyoe jeuet geutahe ganteue, geutanyoe jeuet lagée buaya krueng teudong-dong. Gob nyang tamong nyang cok mandum dirampas mandum hareuta tanyoe, geutanyoe ipoh. Nyoe bék sampai nyoe teujadi syedara. Peubeudôh seumangat droeneuh. Nyoe hana pri-pri lôn sampaikan, sekitar 200 video leubeh ka lôn sampaikan sejak 3 thon nyoe. 200 video leubeh nyang mandum lam setiap video lôn surukan untuk kepentingan nasional Aceh. Hana kepentingan pribadi. Tapi nyang justru rugoe lôn kepentingan pribadi, lôn tinggaikan keuseunangan pribadi, lôn tinggaikan keuluwarga lôn, lôn tinggaikan peue mantong demi untuk lôn lanjutkan peujuangan nyoe. Nyoe harôh neupaham, bék na lé teujadi fitnah meufitnah, bék lé teujadi pupék-pupék, bék lé teujadi curiga-mencuriga di antara bansa. Nyoe kheueh DCRA, nyoe rumoh rakyat, nyoe rumoh nyang pernah Wali sampaikan revolusi di Gunong Harimon. Nyoe kheueh DCRA nyoe. Nyoe harôh neupaham. Nyoe ka lôn peutrang laju-laju. Jadi hana peue lé tasom-som, hana peue lé tameuhim, bahwa nyoe harus transparan. Geutanyoe nyang penting bék na kekerasan, nyang penting bék melakukan permusuhan dengan aneuk bangsa soe mantong, bék na permusuhan dengan suku bangsa peue mantong. Nyoe nyang keuh nyang tapeugöt secara modern dalam di CRA nyoe. Nyoe perjuangan nyang modernisasi, nyoe perjuangan nyang universal, luwah cara seumiki, hana sempit. Gerakan nyoe luwah, bebas, hana terhalang, terhadang dengan segala hukum. Nyoe nyang harus neugunakan syedara-syedara lôn mandum. Apabila bak saboh uroe hana lé lôn, neuteruskan ureuëng droe, karena di CRA nyoe kon milék lôn, kon milék keluarga lôn. Jadi nyoe milék bansa Aceh. Saban lagée perjuangan Aceh Merdeka, perjuangan revolusi Aceh Merdeka kon milék wali, kon milék keluarga wali, tapi milék bansa Aceh. Di saat wali Allah yarham hana lé, maka jeuet tasambong di tanyoe sebagai bansa Aceh. Meunan cit kon milék Teungku Lah, Allah yarham Al-Syahid Teungku Lah Abdullah Syafi'i, kon milék gobnyan, kon milék keluarga gobnyan, tapi milék u mandum pasukan bansa Aceh. Jadi ketika para Al-Syahid hana lé ka geutinggai nyoe, jeuet tateruskan. Meunoe cit, di CRA nyoe kon milék lôn, kon milék keluarga lôn, tapi nyoe milék bansa Aceh nyang tagunakan untuk kepentingan bansa Aceh. Nyoe harus neupaham syedara-syedara lôn. Jadi bék sampai seandai jih wali geupeugah nyan perjuangan milék gobnyan, habéh deuh. Meunan geuwoe gobnyan, u akhirat ka keuh payah geusambong lé aneuk gobnyan di Karim Tiro. Meunan Karim Tiro hana jisambong, hana jiteupeue sapeue teuntang Aceh, ka keuh hanjeuet lé talanjutkan perjuangan. Meunyoe tamita lom keluarga wali, geurang cit dua prip tu. Ha? Cit ya keureuja dum geurang kiban lagée aneuk-aneuk sultan awai dum. Na nyang ka jeuet tukang becak dum, kiban cara ya pimpin Aceh. Jadi maka geupeugah wali nyoe kon perjuangan wali, tapi perjuangan bansa Aceh. Maka alhamdulillah wali kon ureuëng bangai, Allah yarham luwah kubu. Ureuëng super carông, maka hana tom lam kalimat-kalimat gobnyan geukheun nyoe adalah perjuangan lôn. Tapi nyoe perjuangan garéh indatu. Apabila lôn salah, soe mantong salah dalam menjalankan perjuangan, bék ikot lôn, tapi ikot garéh perjuangan. Nyan ban geukheun wali. Jadi meunan cit uroe nyoe panglima-panglima nyang ka salah, hana peue lé ya ikot. Ureuëng-ureuëng nyang ka seumah merah putih, ureuëng nyang ka peuduek burung garuda watala, ureuëng nyang pakai bajée pramuka, nyan hana payah lé ikot. Nyoe nyang harôh lôn sampaikan bak droeneuh sebagai penerangan, pendidikan. Nyoe kuliah-kuliah ideologi kheun. Seumoga ureuëng-ureuëng droe nyang ka neuteupeue-teupeue keumbali meutamong lagée sot. Kon dak baca buku wali, kon tayajib ié buku wali tareuboh. Tapi nyang sangat penting adalah peue nyang tateupeue dalam pelajaran wali sampaikan, tajalankan, dan dua boh hai sabe lôn peugah, wali geusampaikan bahwa nanggroe Aceh nyoe adalah sebuah negara. Nyan ka geubuka kronologi sejarah jih, dari sejak Portugis, Belanda, Jepang, DI, TI, nyan ka lheueh buka wali. Dan toh dasar geutanyoe sebagai negara, nyan ka lheueh buka cit wali. Arti jih ketika uroe nyoe hana lé lagée nyan, berjuang. Bék yak fotokopi paste buku wali. Lé nyan yak reuboh buku wali, nyan jeuet keu ubat peunenang. Kon meunan maksud wali. Kembangkan, geujok pikeran lé Allah sesuai deungon zaman. Zaman nyoe gagal, berarti lanjutkan zaman laén deungon cara-cara nyang bék gagal lé kiban cara. Zaman DI gagal, geulanjutkan di wali, kiban cara bék gagal lé di zaman wali. Ternyata gagal cit. Pakon gagal? Karena na pengkhianatan nyang paling rayeuk dalam tuboh wali. Karena ureuëng-ureuëng lam geutiek wali nyang khianati wali, nyang kudeta wali. Nyang ka lôn sebut-sebut sabe di setiap video. Seumoga nyan beuneuteupeu sejarah jih. Kon larut deungon sejarah. Lanjutkan perjuangan lagée sot. Kiban talanjutkan? Nyoe cara revolusi. Nyoe zaman modern, zaman teknologi, jeuet tagunakan YouTube, jeuet tagunakan Facebook, jeuet tagunakan WA, jeuet tagunakan peue mantong alat-alat yang bisa menyambung komunikasi lancar, komunikasi cepat. Bék yue balek lé, yue peugöt lé deklarasi keudeh bak Gunong Halimon. Masa nyan lheueh geupeugöt lé wali payah wéh mandum. Nyoe uroe nyoe hana payah tawéh, jeuet taduek lam kota, jeuet taéh lam kota, jeuet tagerak lam kota tanpa pelanggaran hukum. Nyoe kheun na saboh keucanggihan, nyoe saboh keumajuan kheun. Bék tamundur di lom, jak di lam glé. Watée na lam pertahanan, jak lam pertahanan. Watée nyoe ka na saboh keukuatan, nyan hana masalah. Go on, go ahead, lanjutkan. Hana masalah, hana larangan, hana pantangan. Geutanyoe beuna dinamis kheun. Dinamis nyoe jeuet tapeulaku deungon segala cara. Hanjeuet meunoe meudeh, hanjeuet meudeh meunoe. Nyoe kheun perjuangan nyang universal, nyang luwah. Bék peuseumpet, bék ortodok, bék fanatik buta. Bacut-bacut ini, bacut-bacut itu. Peunjajah pré tek-tok laju. Nyoe syedara-syedara lôn nyang peureulée lôn sampaikan di dalam setiap video lôn. Nyoe jeuet neubuka 200 leubeh video nyang na lam YouTube lôn. Nyoe sabe nyang lôn sampaikan. Nyan gohlom tatanyong bak video-video laén nyang dicok untuk disampaikan peue nyang lôn sampaikan nyoe. Mandum nyang lôn sampaikan adalah keupeuntengan bansa Aceh. Bék neufitnah nyoe, neufitnah jih. Neucuriga nyoe, neucuriga jih. Ha? Tapi beuneuteupeu geutanyoe nyoe udeb di miyueb Indonesia, mandum huköm Indonesia, polisi Indonesia, TNI Indonesia, hakim Indonesia, jaksa Indonesia. Mandum nyan Indonesia. Jadi bék na taju-taju barangkaho. Cara-cara ortodok. Nyoe cara nyang hana meulanggar huköm, revolusi, beudôh droe di Pidie kali nyoe. Syedara-syedara lôn mandum, kru seumangat keudroe neuh, Teungku Ali Maulana nyang saban-saban kamoe di Australia. Cik Herman, Letnan, Wahid Pantona. Barangkapat jeuet uroe nyoe beraktivitas, tapi keumbali bak peujuangan nyang sangat peunteng. Lôn hana lé lôn keucam nyoe, lôn keucam jih. Kana peusoalan kon bak ureuëng droeneuh. Bak si Malik, mafia Singapura. Peue beungéh lôn peugah, pakon beungéh ureuëng droeneuh, talakée tanggung jaweueb bak mafia. Jadi bék beungéh ureuëng droeneuh. Kana nyan nyang peuhanco peusoalan Aceh uroe nyoe. Lé nyan dalam teuntra nyang tanggung jaweueb si Malik, si Muzakir Manaf sabe lôn peugah, dan rakan-rakan di padub droe nyang di meuseunang-seunang di Euphoria, di udeb lam geudong mewah, lam moto nyang lagak-lagak dum. Dia makan minum keudeh lam restoran dum. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Kon keu droeneuh, bék na peusinggong droe, bék na peubeungéh droeneuh keu lôn. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh. Nyan ureuëng nyan talakée tanggung jaweueb. Meunyoe awak nyan kon panglima, awak jak kawé bieng, ha? Awak jak dorong-dorong dori goe Malaysia nyan, bék jak peugah panglima GAM, hana talakée tanggung jaweueb bak jih. Kana jak ba ateueh nama peujuangan, jak ba ateueh nama panglima, sakét até teuh. Ubé raya sakét até teuh, ubé gunong sakét até. Jak peuduek burung garuda bak talak, jak lét-lét mirah putéh bak takue, lé nyan jak pakék bajée pramuka. Na malée ureuëng droeneuh, keucuali utak hana lé nyan. Urat malée hana lé. Nyoe dasar nyoe talakée tanggung jaweueb bak si Muzakir Manaf nyan. Bék hana upat. Hana lôn kheun keu ureuëng droe nyang laén. Kana droeneuh teuntra-teuntra. Ha? Kon panglima komando kheun, kon panglima rayeuk, panglima sagoe, panglima wilayah. Tapi na di ateueh panglima wilayah nyang meugantoe Allahyarham Al-Syahid Teungku Abdullah Syafi'i na kheueh si Muzakir Manaf, walaupun jih sithon jeuet keu panglima, tapi dilangsong meunyeurah. Nyoe talakée tanggung jaweueb. Bék sampai ukeue-ukeue teujadi lom meunyeurah-meunyeurah, mangat-mangat ayu meunyeurah ureuëng. Hana soe bi peungadilan sabe keupeue. Nyoe nyang lôn peugah dalam revolusi. Maka tinggaikan uroe nyoe keupeuntengan-keupeuntengan nyang hana jeulaih nyan dum. Keumbali bak revolusi. Syedara-syedara lôn, maka lôn serukan bak ureuëng-ureuëng partai harus bersinergi deungon revolusi. Bék jak jadikan keukuatan rakyat sebagai underbow, tapi partai kah nyoe underbow revolusi. Nyan baru jeuet. Ha, jroh aneuëk lôn, Teungku Abijar Al-Fariji Syekhi, generasi penerus perjuangan. Dari ubit lôn tanom. Syedara-syedara lôn mandum. Jadi, nyang keu nyang harôh sampaikan ubak droe mandum, nyoe serukan nyang saban, bék pakék lé urat teumakot. Peugöt video-video, serukan i Pidie kali nyoe, tagok-gok Pidie. Tagoncangkan Pidie kali nyoe. Seumoga goncang donya. Nyoe nyang lôn peureulée sampaikan bak ureuëng droe syedara-syedara lôn mandum. Kru seumangat. Adi Apalim, Letnan, Cik Herman, Ali Maulana, Wahid Panton, dan keu rakan-rakan laén mandum. Silakan tamong, watée hana treb, tieb uroe. Tieb uroe lôn peugöt himbauan dan seruan. Seumoga nyang gohlom deungoe, deungon na lôn tieb uroe, na lam video lôn, na nyang YouTube lôn, jeuet neudeungoe bahwa di Pidie tanggai 1 buleuen 5 akan tagok-gok Pidie, akan tagok-gok donya. Seumoga revolusi nyoe tapeugadôh urat teumakot bansa Aceh. Karena bansa Aceh hana urat teumakot, tapi ureuëng nyang mandum ka teumakot. Peugah jeuet bak TikTok, lakée muprang bak TikTok tu. Nyoe nyang teujadi tu. Teumeunak-teumeunak lé bak TikTok tu. Nyan nyang galak-galak meudeungoe-deungoe tu. Nyan ban adalah kehancuran di miyueb MoU Helsinki. Nyan ban parah MoU Helsinki. Nyan ban terburuk kondisi MoU Helsinki nyan. Dipeuhanco ureuëng, dipeupake ureuëng lam TikTok, lam Facebook, dipeupake. Dan segala macam. Akhé jih tuwoe berjuang. Buka lé tabir nyoe, buka lé, peue kheun, beudah lé buku wali. Lheueh nyan bacut na salah ureuëng peugah kali karu. Nyan teujadi. Nyoe nyang teujadi uroe di Aceh. Maka lôn serukan pada droe-droe nyang aktif, baik lam aktif bak TikTok, tinggalkan perpecahan. Bék lé teumeunak-teumeunak. Ha, nyan harapan. Nyoe muphom ureuëng-ureuëng droe watée neudiskusi, watée neukalon nyang hana jidukong perjuangan revolusi, nyan arti jih, nyan payah tanyong. Payah tanyong bak peue bansa Aceh nyang beutôi peue kon nyan. Payah tanyong nyan. Nyan syedara-syedara lôn. Nyoe harôh neupaham uroe nyoe syedara-syedara lôn. Jadi bék lé neumeukaru-karu syedara. Nyoe meunyoe hana roh si Muzakir Malik. Muzakir Malik han teuroh inoe. Hana teuroh Malik Mahmud sinoe bak geutanyoe. Kareuna awaknyan ka man, ka seunang lam geudong keudroe. Pakon watée meurumpok ureuëng-ureuëng droe nyang sama-sama korban meupaké, seudeh that até lôn. Weueh that até lôn. Pakon neupeugah lé droeneuh panglima, peugah lé panglima prang teuga that barokon, siôn durée peungkhianat hana rhot. Nyang na lakée prang ureuëng nyang hana salah sabe-sabe. Nyoe nyang teujadi lam TikTok, syedara. Sayang that. Maka lôn ka grang beu-o lôn tamong lam TikTok ka, seuteulah lôn angkat isu lewat TikTok, meunan taangkat, meunan itamong para peungkhianat dum, karu mubura lam TikTok. Akhé jih payah lôn mundur siat lam TikTok nyan. Tapi untuk malam lôn peugöt TikTok, tapi hana lôn peutamong ureuëng, teutap lagée nyoe lôn bri peunerangan, lôn bri peundidikan, lôn bri peunjelasan, lôn bri himbauan bahwa bak tanggai 1 buleuen 5 2023, geutanyoe tagok-gok Pidie. Nyan nyang jeuet lôn sampaikan syedara-syedara lôn mandum. Kru seumangat keu droeneuh mandum bansa lôn ban sigom donya, hana keucuali. Lôn sabe-sabe, lôn peumulia ureuëng droe, hantom lôn hina ureuëng droeneuh. Bék jipupok geutanyoe seusama geutanyoe di para peungkhianat nyang ka meunari-nari ateueh peurintah bansa Aceh. Jadi bék tapeugah, "Oh, bék neukheun-kheun keu awak droe, toh awak droe." Hana awak droe meunyoe ka jeuet keu peungkhianat. Nyan adalah musoh daripada peujuangan. Maka geupeugah wali, hana peunawa bak musoh, hana peunutoh bak peungkhianat. Nyan wali peugah. Ha? Meunyoe peureulée baca buku wali, bék jieb buku wali jeuet keu ubat peuneunang. Ha? Bék peugah panglima dari wali, bék peugah teuntra wali, bék peugah macam. Tapi peungkhianat meurajalela, malah teumakot keu awaknyan. Nyan kon ureuëng nyang geuharab lé wali nyan. Nyan calon-calon peungkhianat wali mandum. Nyang lagée-lagée nyan mandum. Nyan contoh si Malik Mahmud. Peue kon, peue kureueng jih ureuëng lam geutik wali? Peue kureueng ka jeuet keu peungkhianat? Peue kureueng Dokto Jenny, keuluwarga geuh lom nyan? Ha? Peue kureueng? Ureuëng nyang halang-halang gerakan nyan keu si Dokto Jenny nyan. Ha, jadi nyan ka jeuet peungkhianat. Jadi bék mentang-mentang geutanyoe ka toe ngon wali, keumudian ka jeuet laju-laju meunan, han jeuet. Nyoe Aceh nyoe kon ata wali, ata bansa Aceh. Wali pelopor revolusioner untuk geugerakkan peujuangan. Soe mantong nyang hana meujalankan daripada ide peujuangan nyoe, berarti aneuëk iteubiet lam rahim nyang keuluwarga wali han jeuet tapakai. Meunyoe hana ijalankan peujuangan. Jadi bék sampai meuikat hana meupeue cap. Beurangkasoe jeuet, asai bansa Aceh. Mandum geutanyoe 5 juta bansa Aceh nyoe hana lam keuluwarga wali mandum, tapi geutanyoe keuluwarga besar daripada bansa Aceh adalah untuk talanjutkan peujuangan. Jadi bék salah meuartikan. Nyoe tapreh inoe si Karim Tiro, aneuëk wali. Hana geubuet-buet. Hana geujajak sapeue, ka tabiarkan Aceh jijajah aju. Soe lom taseurahkan bak keuluwarga. Ha? Tatupat dandum. Jadi kon berarti han jeuet tateurimong dari keuluwarga. Mandum geutanyoe saban. Soe-soe nyang bergerak, soe-soe nyang berjuang, nyan keuh ureuëng nyang harus talanjutkan bersama-sama. Soe-soe nyang meuhalang, meuhadang, nyan kheun peungkhianat daripada peujuangan. Beurangkasoe. Jadi bék fanatik buta sabe taba geutanyoe. Ban fanatik buta nyang lagée nyoe. Ban ka hana lé dari nyang ka han jeuet tajak-jak lé geutanyoe. Nyan kheun fanatik buta. Nyoe syedara-syedara lôn nyang peureulée lôn sampaikan sabe lôn rhah pikeran-pikeran nyang kuto bacut nyan. Bék sampai geutanyoe meuikat deungon hai hana peureulée. Nyang harus meuikat adalah lanjutkan peujuangan. Lanjutkan, gerakkan, beuna peurlawanan, nyan kheun peujuangan. Kon seungab lam kama, kon karu lam TikTok, hana tagerak sapeue. Nyoe dukong revolusi, nyan kheun peujuangan. Dukong mandum nyang meuarah untuk keupeuntengan nasional kèe, dukong, nyan kheun peujuangan. Bék neuhambat, meunyoe neuhambat, berarti nyan calon peungkhianat. Atau nyan memang biek-biek hana göt dum. Nyan harôh jih. Oh, hana mampu, doa. Biayai, bantu. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan. Maka bak 1 Mai nyoe, DCRA nyoe akan geubuka, peue kheun, kotak, peue kheun, kotak revolusi. Nyoe maka meunyoe na neueu ureuëng droeneuh bansigom donya, Bergerak ureuëng droe mandum, lakée sumbangan revolusi. Semoga tanyoe beuna biaya untuk tapeugöt revolusi ateueh keusadaran rakyat, hana paksaan. Baik nyang ureuëng di lintas barat, lintas timu, peugöt yue ateueh nama DCRA, lôn tanggong jaweueb. Peue mantong lôn tanggong jaweueb. Soe mantong nyang halang meuhadang untuk dilarang jilakée sumbangan, peugah telepon. Tapeugöt acara sigoe. Jadi nyan geutanyoe po Aceh hana peue teumakot-teumakot. Meunyoe na bansa teusukarela bantu, cok, hana, bék na paksaan. Karena watée lam peujuangan tabloe beudé, tameurepée, na nyang harôh tapaksa talakée. Nah, nyan adalah cara lam berjuang. Keupeue tapaksa? Demi untuk tapeuseulamat bansa tanoh ié gobnyan cit. Nyan tujuan lam peujuangan. Jadi hana masalah. Cuma peue nyang teujadi uroe nyoe? Lheueh tameurepée, lheueh tabantu, segala macam tu dikhianati oleh peuté peungkhianat padub droe, lheueh nyan tabiarkan. Dimeuseunang-seunang, meueuforia awak nyang keudroe. Ha, ditinggai bak rumoh geudong, diék rumoh mewah, ipajoh bu teumpat-teumpat restoran mewah tu. Geutanyoe tahe gantoe, keutok-keutok rukung. Mantong tapeugah nyan panglima, kon göt that dajeuen. Syedara-syedara lôn mandum, bansa lôn bansigom donya. Nyoe teupaksa lôn ulang-ulang lom. Nyan padahai tiep video na lôn peugah nyan. Pakon lôn peugah sabe? Payah tapeugah. Ha, seumoga beumeukab lam ulée gobnyan, beugadôh urat teumakot, beugeuteupeue droe, beugeutusoe droe nyang kheun wali. Beutateupeue identitas droe sebagai bansa nyang bermarwah, nyang bermartabat ngon geupeugah wali. Bansa nyang setara deungon bansa donya. Nyan cara peugah wali. Bék dah lheueh tapeugah ka teungeut teuh. Lheueh tabaca nyang ka teungeut teuh. Peubuet meunyoe tanyoe uroe nyoe hana setara. Kiban nanggroe teuh dikuasai lé gob, harta benda tanyoe icok lé gob, tanyoe ipoh. Lawan. Nyan barô baca buku wali. Nyan barô peugah teuntra wali. Payah lôn ulang nyan pakon? Nyoe kon bermaksud lôn jak leceh-lecehkan dari perjuangan. Bék enteuk salah mengerti. Karena nyan nyang akan dimanfaatkan oleh pengkhianat-pengkhianat. Peue peugah Syeki nyan? Nyan ka, nyan ka, nyan enteuk peugah. Ureuëng droe harus cerdas, ureuëng droe harus berani, ureuëng droe harus na istiqamah, ureuëng droe harus mengerti soe jati diri geutanyoe. Saboh bansa nyang uroe nyoe gasien di Aceh. Uroe nyoe meukuwin lam tapéh nyoe di Aceh. Gob meuseunang-seunang, dimeunari-nari keudroe, meueuforia, meukhém-khém keudroe. Di Aceh uroe nyoe. Nyang po geutanyoe. Geutanyoe ka jeuet tateubiet, ka jeuet keu bansa imigran uroe nyoe. Ka jeuet keu bansa imigran, tajak Malaya. Tajak lam lampôh sawét gob tu. Hana teupat-teupat tameusom-meusom, beuseulamat tu. Sementara nanggroe teuh nyang kaya raya uroe gob nyang kuasai uroe. Peue hana teuingat? Nyoe harôh neupaham syedara. Kru seumangat. Kru seumangat keu droe mandum. Lôn lakée meuáh keutika na nyang teusinggung. Hana maksud lôn jak singgung bansa lôn. Justru lôn angkat marwah bansa lôn. Lôn peuék seumangat bansa lôn. Hana maksud lôn rendahkan bansa. Hana maksud lôn lecehkan bansa lôn. Justru nyoe keuh lôn angkat harkat martabat bansa lôn nyang setara, nyang harôh udeb setara, nyang musti udeb setara deungon bansa-bansa donya. Na neuteupeue di luwa nanggroe gob. Baik di Australia, nyan dari seujak lôn uroe nyan ka 50 juta gaji. Nyan jak tarah pingan gob. Nyan tajeuet keu buruh gob. Nyan 50 juta gaji. Pat hasil alam nyang na di Australia? Hana. Ha? Tapi negara memang punya kemampuan untuk mengelola peue mantong demi kepentingan bangsanya. Akhé jih jeuet dibayeue gaji lé 50 juta. Di Aceh padub gaji? Tajak sikula dari SD sampai S ini, S itu, jeuet keu pengangguran. Jeuet keu tukang becak lom. Lheueh nyan bak tajak sikula, peubloe nyoe, peubloe jih. Beumeuteumé keureutah siôn nyan, ipeuduek ateueh ulée tanyoe, ipeugah nyoe, kupeuduek ateueh ulée kah beumeunganggur beuh, beuék lé kalawan kée. Nyan cara ipeugah, nyan kheun seucara, nyan kheun udeb lam peunjajahan. Peue nyang teujadi uroe nyoe? Padub na aneuk bansa peungangguran di Aceh uroe nyoe. Hana lapangan keureuja. Sementara sumber alam nyang membuat jeuet taciptakan lapangan keureuja, jeuet-jeuet sagoe dona. Pakon hanjeuet? Karena uroe nyoe mantong keubijakan bak gob. Karena geutanyoe mantong taikot deungon keubijakan gob laén. Nyoe syedara-syedara lôn, harôh neupaham uroe nyoe. Jadi pakon jeuet keu gasien geutanyoe uroe nyoe? Pakon uroe nyoe na preh-preh jak bantu-bantu tiep mak meugang uroe nyoe, jak foto-foto ureuëng droe, ka jeuet jak peuleumah hareuga ureuëng-ureuëng gasien mandum nyan. Ijok padub na perak nyan, icok 49 juta per keupala icok di uroe, jak jok péng keu droe 100 ribée tiep thon nyan. Tiep thon dua goe, 200 ribée. Nyan jak jok. Laén ka keuh udeb keudroe teuh deungon sigala keusulitan taudeb. Nyoe nyang teujadi di Aceh. Lôn ka lheueh lôn woe meubuleuen-buleuen di Aceh nyan. Lagée taudeb geutanyoe kon saboh nanggroe nyan. Ha? Ka lagée bak pulo mafia nyan. Jadi nyang nikmati tok awak-awak padub droe sagai. Lam kantô bupati, awak padub droe bupati sagai. Ha, dipeuduek para lamit-lamit nyan. Meupadub droe, ka keuh nggih-nggih inan, seumah-seumah awaknyan yum padub droe. Ha? Nyang laén hana sapeue na, hana peuduli sapeue. Nyan gob jak keunan payah geutanyoe jak meugadée-gadée jak lakée meurumpok ngon awaknyan inoe. Nyoe nyang teujadi syedara-syedara lôn. Nyoe harôh neupham ureuëng droe. Nyan geutanyoe po, nyan di Pidie bék jiôh that lôn peugah, nyan ureuëng-ureuëng Pidie nyan dum, aci jak bak pendopo. Ha? Soe nyang kuasai pendopo uroe nyoe? Ka teujak-jak, ka geutanyoe hormat-hormat keu gob. Nyan ureuëng laén troh keunan. Maka uroe nyoe buktikan ilée dari Pidie. Peubeudôh ilée Pidie mandum. Tinteung mandum ilée mandum. Nyoe beuneuteupeu nyoe cara-cara demokrasi. Asai bék deungon anarkis. Geutanyoe tanyatakan sikap, tatulak awaknyan mandum, tapeugöt lam bentuk spanduk, tanpa melakukan aksi-aksi kekerasan. Peugöt spanduk, bersuara, "Kamoe menolak mandum PJ-PJ nyang na di Aceh. Kareuna nyan hana keupeuntengan bansa kamoe. Kareuna awaknyan awak tamong keunoe. Hana beuguna kamoe." Jeuet tasampaikan nyan. Hah? Keupeue awaknyan sinan, jak meuseunang-seunang tok sinan, jak peumirah mata kamoe inan? Jeuet takheun. Asai bék talaku deungon cara kekerasan. Nyan sabe-sabe lôn peugah. Maka uroe nyoe, lôn himbô bak ureuëng droeneuh bansa lôn nyang na di Laweueng, nyang na di Batée. Hah? Beudôh, beudôh, beudôh. Lôn tanggung jaweueb Pidie. Nyang meunan cit di Pasi Lhok, Blang Tanjong. Na Teupie Raya, Meureudu, u mandum nyang Pidie lé dan nyang di luwa Pidie. Saban, saban sari tajak keunoe Pidie. Nyoe kon geurakan Pidie, cuma nyang lôn hôi nyang toe-toe lé. Meunan cit Geumpang, Tangse, Keumala. Neujak, neujak, neupeugok-gok Pidie lé sigoe, beubri teupeue tanyoe nyang po Pidie, nyang po Aceh. Bék sampoe tanyoe tahe ganteue inan Pidie. Beudôh inoe. Han ék lé tasaba. Asai geutanyoe dilecehkan oleh soe mantong lawan nyang po tanyoe nyan. Nyoe keuturonan dari Laweueng nyoe. Langsong nyang po Pidie nyan. Meunan cit geutanyoe uroe nyoe. Ka jak meucuca lé awaknyan sinan. Nyoe harôh neupham uroe nyoe. Maka tentukan sikap self determination. Bansa Aceh punya hak kemerdekaan ateueh tanoh ie droe. Nyoe peureulée sampaikan, syedara-syedara lôn. Nyoe momen tanggai 1 buleuen 5 adalah uroe buruh seudunia, hana soe jeuet halang, hana soe jeuet hadang. Jak, bék teumakot, bék pasang urat teumakot. Seumusti jih lôn nyang harôh teumakot, nyang harôh tanggung jaweueb. Pakon ureuëng droe nyang ikot teumakot? Lôn nyang tanggung jaweueb. Peue nyang teumakot? Beudôh. Meunan cit Garot, Sanggeue. Ho Teungku Maulana Sanggeue, peubeudôh ureuëng dum nyan. Nyang duek-duek bak panteue, bék tahe ganteue. Gampông Aré, pokok jih mandum Garot seterusnya mandum lah. Hana lôn sebut satu persatu mandum. Mandum seluruh Pidie dan mandum lintas barat. Nyang ék neujak, jak saboh-saboh moto, meurepée-meurepée, mita péng aju, kiban cara beutroh keunoe Pidie. Tajak meukumpôi u Pidie sigoe, tajak meuramuin sigoe u Pidie, tajak meurumpok sesama geutanyoe nyang korban ilée Pidie. Jak, sinan tameuduek-duek. Tajak bak ikeue pendopo inan ka meukumpôi mandum bak binéh pasi nyan mandum. Pokok jih beumeusipreuk binéh pasi, lôn tamong lam pendopo, kuasai pendopo. Uroe nyoe. Seumoga jeuet keu simbol bahwa bansa Aceh uroe nyoe han jeuet lé dipeungeut. Nyoe tanggung jaweueb lôn. Asai bék na keukerasan, sabe-sabe lôn ulang. Karena DCRA nyoe adalah berusaha untuk mencegah konflik bersenjata lagée nyang awai, nyang sia-sia, nyang rayeuk mudarat daripada nyoe tugas DCRA. Maka talakukan revolusi non kekerasan. Soe peugah melanggar hukum? Dan DCRA juga mencegah bék na teujadi cara-cara bertindak ortodok nyang rayeuk rugoe, nyang contoh lôn peugah, nyan na lhée droe nyang teujadi penembakan deungon keupala bais di Pidie lhée seumeu udeb dihukum. Peue manfaat nyang teujadi nyan? Rayeuk mudarat. Maka bék na lé teujadi keukerasan di Aceh, tapi lakukan deungon cara-cara damai tapi pasti untuk menentukan sikap droe sebagai bansa nyang merdeka ateueh tanoh ie droe. Maka oleh sebab nyan, kuasai singoh nyan. Nyan pendopo kuasai. Di sinan tameuramin dalam pendopo sigoe. Pendopo milék bansa Aceh, kon milék-milék awak laén sinan. Ha? Nyoe tajadikan simbol pendopo nyan adalah milék bansa Aceh. Rumoh bansa Aceh nyan. Rumoh DCRA nyan. Nyan ka lôn peukuat, lôn peuteugah laju-laju. Maka syedara-syedara lôn mandum, lôn tanggung jaweueb. Lôn nyang pasang badan ateueh ata peubuet nyoe hak sebagai bansa geutanyoe. Bék jak meucuca, jak meuseunang-seunang awaknyan sinan. Geutanyoe jeuet keu sibagai peunonton awak meuhura-hura inan dum. Han sép jak muphom sinyoe, jak muphom sijih, sidroe dua droe, meuwakili han. Harus na lapangan kerja di Pidie. Harus na mengangkat sumber-sumber alam untuk kepentingan bansa Aceh. Bék jak cok sumber laén, jak jok keu gob. Han jeuet teurimong nyan. Bék até tajak keudroe teuh tamita raseuki nyang ka idrop. Ya awaknyan mangat-mangat laju. Karena awaknyan na seunjata, na leungkap nupeue awaknyan keudroe. Huh? Nyan kheun perampokan-perampokan nyang han jeuet tabiarkan lé teujadi di Aceh. Maka uroe nyoe di Laweueng, nyang keuneuk peugöt lom pabrik semen, keuneuk jak kuasai. Stop mandum. Meunyoe gohlom na kaboh keupastian. Meunan cit di Geumpang, stop mandum. Hana keugiatan sapeue-sapeue. Karena mandum keugiatan nyan hana keupeuntingan bansa Aceh. Nyang na keupeuntingan mafia, keupeuntingan peunjajah, keupeuntingan peungkhianat-peungkhianat nyang padub droe nyan. Nyoe jeulaih lôn sampaikan syedara-syedara lôn. Bangkit syedara lôn. Nyoe ka siteungoh jeuem lôn peugah haba. Seumoga ureuëng droeneuh mandum kru seumangat. Kru seumangat, saleuem peumulia, beuseumangat. Beujeuet keu bansa nyang mulia. Meunyoe geutanyoe tarasa droe teuh bansa mulia, hana rasa teumakot. Gadôh rasa teumakot keutika dihadapkan, dijak hina geutanyoe. Keutika dihadapkan, dijak zalimi geutanyoe. Keutika dihadapkan, geutanyoe dijak peukheun, dijak meucuca lam tanoh ie geutanyoe. Nyan geutanyoe hana lé urat teumakot. Karena geutanyoe tateupeue nyoe adalah ka dihina geutanyoe. Na cit eu, awak bansa Dayak, Ibu Ida, lôn apresiasi keu Ibu Ida, bék enteuk konflik lom tanyoe ngon ureuëng laén. Hana peureulée konflik tanyoe. Geutanyoe taapresiasi keu Ibu Ida Dayak nyang na saboh keahlian, keumampuan gobnyan untuk mengobati manusia nyang na di Aceh, di Indonesia nyoe. Taapresiasi tanyoe. Meunan dihina oleh si peungsulap merah, langsong awak Dayak. Ha? Pasukan Merah Dayak langsung berduyun-duyun, ha? Untuk menyatakan sikap melawan si Mursal peue nan jih, si peungsulap merah nyan. Kami apresiasi dari Aceh. Kami mendukung Ibu Ida Dayak dari Kalimantan. Jadi nyoe nyang peureulée lôn sampaikan, kiban dinoe ureuëng Aceh nyang dôk ka teuhina mantong ditamah riak peuphép lam tanyoe ureuëng teungoh bangkét nyoe. Kiban ka, ho ka ulée keusatuan dan persatuan bansa Aceh. Ho karakter bansa Aceh nyang beurani, ho, hana lé, karena ka dipeuhanco oleh MoU Helsinki. Nyoe harôh neupaham lé uroe nyan pat sumber masalah nyang paleng rayeuk, syedara-syedara lôn. Maka neukeumbangkan, bék neujok bak lôn sidroe. Neukeucok sikap lé ureuëng droe, neupeugöt video-video, neusurukan bak Pidie mandum. Seumoga beuteupeue nyoe tanyoe ka meusaboh. Beuteupeue tanyoe ka keumbali maruah beurmartabat, ka iteupeue tanyoe ka na karakter beurani lagée indatu teuh nyang ka geupeuleumah. Han geutem meumaté, siribée goe geutem meumaté, ipada jeuet sibagai bansa lamiet. Geutem meusyahid droe, nyan bansa Aceh nyang seusunggoh jih. Ureuëng peue nyang teujadi 18 thon lheueh cok MoU Helsinki, nyan dipeugadôh, dikoh urat-urat beurani bansa Aceh lewat dibubarkan teuntra, dikoh beudé-beudé rakyat mandum, lheueh nyan hana tanggung jaweueb. Nyoe persoalan nyang paleng rayeuk, syedara-syedara lôn. Jadi nyoe harôh neuteupeue, bék até lôn peugah keuneuk neumita cuat ngon lôn nyoe. Ha, nyoe nyang bék syedara lôn. Geutanyoe nyoe ureuëng korban uroe nyoe syedara lôn, bansa lôn bansigom donya. Jadi nyang peureulée lôn sabe-sabe lôn ulang. Geutanyoe nyoe bansa nyang na maruah, bansa nyang na martabat, bansa nyang lambong, seutara ngon bansa donya. Nyan sabe lôn peugah. Pakon uroe nyoe ka jeuet keu bansa gasien, ka jeuet keu bansa meukuwie lam tapéh? Pakon? Pakon bansa geutanyoe ka dihina-hina uroe nyoe? Sedangkan tanyoe adalah sumber alam kekayaan luar biasa, meulimpah ruah geutanyoe, tapi han jeuet tanikmati keudroe. Dicok lé gob, dikuasai, ipoh geutanyoe, direndahkan tanyoe, disepelekan geutanyoe. Hana iboh yum lé tanyoe. Maka seakan-akan tawoe u Aceh ka lagée tawoe bak nanggroe nyang hana bertuan lé. Sedangkan tuan-tuan jih uroe nyoe ka jeuet keu bansa nyang teumakot. Nyoe nyang lôn sayangkan, syedara-syedara lôn mandum. Nyoe nyang lôn weueh that até, maka lôn tem habéh-habéh. Walaupun lôn ka tuha lagée nyoe neukalon, ha, seubeutôi jih lôn hana peureulée lé nyang lôn maju di garéh depan. Lôn jeuet keu peunasihat mantong, lôn jeuet keu peubimbéng mantong, lôn jeuet keu bi peunerangan. Tapi lôn woe langsong, syedara lôn. Pakon han ék neutanggapi, pakon han ék neuseumiké cara seumiké nyang beutôi? Ha? Pakon ureuëng-ureuëng droe nyang mantong muda-muda? Pakon ureuëng droe nyang neupeugah panglima-panglima? Pakon nyang neupeugah droe teuntra-teuntra agam, teuntra inong? Ho ka keubeuranian nyan? Ho ka keubeuranian nyan? Pakon? Karena ka dilenyapkan oleh peureté-peureté peungkhianat dua droe nyan dalam MoU Helsinki. Malik Nyang paleng dahsyat nyan si Malik sidroe, Muzakir Manaf sidroe, dan rakan-rakan di padub droe. Nyan kheueh nyang peukabeh bansa Aceh. Nyan kheueh nyang poh karakter keubeuranian bansa Aceh. Pakon tabiarkan awaknyan? Pakon han taganyang keudeh tatiek lam laôt raya keudeh? Hah? Pakon? Nyoe ka lôn ulang lom, seubeutôi jih hana peureulée lé lôn ulang. Ka lheueh lôn kalon mandum, maken tabiarkan, maken taseungab di geutanyoe, maken meurajalela laju, maken bansa Aceh maken teumah teumakot laju-laju. Tapi alhamdulillah, lôn yakin, that yakin seuyakin-yakin jih, alkul yakin. Ha? Sangat yakin lôn bansa Aceh uroe nyoe ka teuhah pikeran keumbali. Ka jaga dari teungeut panyang uroe nyoe. Ka jaga. Tinggai dinoe keusadaran untuk hadir bersama-sama. Maka jih lôn peugah ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe, teuingat lom. Nyoe peunyakét nyang pangréng rayeuk cit ureuëng luwa nanggroe kan. Ureuëng-ureuëng suaka politik nyang ka leupie keudroe di luwa nanggroe kan. Ka salôb ngon seulimot nyang paleng teubai keudroe lam salju kan. Hana lé pike sapeue, kareuna awaknyan kana keumewahan. Meunan cit peutinggi-peutinggi nyang peugah droe peumimpin-peumimpin rayeuk uroe nyoe nyang pih ka geusalôb lam kama dum nyan. Hah? Nyang ka meuseundaria ngon inong, ngon aneuëk inan. Hah? Poto-poto lé ngon aneuëk keuluar-keuluar, meuseundaria sinan. Hah? Peugah lé keunoe lam gampông, ka lheueh beujuang, ka lheueh ini, ka lheueh itu. Hah? Nyoe hana mandum. Bék teuh salah lom. Nyang ka lheueh tapeulaku, ka lheueh tapeubuet, taeu na ASLF, nyang hana pre-pre, hana peureulée lôn seubut satu persatu, hana peue taseubut laju Teungku Fadjri di Amerika, na Teungku Hanif di Denmark, na Teungku Bukhari di Norway, nyang sabe-sabe takalon. Teungku peue lom nyan, Arif Fadilah, na cit. Sabe-sabe. Dan nyang laén-laén ho ka, Teungku Yusra Habib, lheueh geupeugöt pernyataan, peugöt PM, ka geuseungab, ka lam kama ayue, tapeugöt hubungan han geutem. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Pakon? Pakon syedara lôn Teungku Yusra Habib? Pakon neuseungab, pakon neupeugah lé lam nanggroe ka meunoe ka meudeh? Nyoe dukong revolusi. Geutanyoe hana perpecahan, geutanyoe hana sentimen pribadi geutanyoe. Saban tanyoe mandum lam peujuangan. Meunan cit, Gurée Rahman, nyang ka neupeugah droeneuh PM, nyang ka lheueh neudeklarasi, peue na aksi, peue na geurakan. Meunyoe gohlom na dukong revolusi lé, pakon han? Nyoe lôn lakée meuáh syedara lôn nyang mulia Teungku Yusra Habib, nyang mulia Teungku Gurée Rahman, nan cit nyang mulia Teungku Arif Fadilah, nyang mulia lom nyoe na aneuk keumuen wali peugah droe. Peue kheun Musa Natiro, lheueh geupeugöt deklarasi bahwa GAM bangkit, pat lom GAM nyan, peue GAM majlis. Pakon hana suara, pakon hana dialog-dialog di internasional? Pakon? Pakon hana statement-statement himbauan? Pakon? Pakon geuseungab? Bék lagée bieng babah ubée geutanyoe sinan. Nyoe kira-kira hana mampu jok keu ureuëng mampu, peugöt rapat rayeuk, jok keu ureuëng mampu, peugöt keumpak. Beuna beulahé karakter-karakter nyang beutôi-beutôi saboh karakter bansa Aceh, nyang beutôi-beutôi saboh karakter tokoh nyang bisa meupeusatukan aneuëk bansa bansigom donya. Nyoe nyang peureulée nyang taharapkan. Bék peugeuteun ego sektoral dua inan. Teungku Ahmad, ka lôn tamong droeneuh, karena na watée bak teuk 15 menit treuk, nyoe ka lôn tarék nyoe, ka jeuet tapeugah haba. Kru Semangat, Mo Krung, Jafar Far, Cik Mat, silakan, ka lôn tamong droeneuh. Putra An Abdullah. Jadi nyoe lôn lakée meuáh nyang droe na peungikut-peungikut dari Yusra Habib, sampaikan telepon, pakon seungab that. Meunan cit nyang na hubungan-hubungan ngon nyang mulia Gurée Rahman, telepon tanyong, yue dukong revolusi ilée. Sigoe rhueng, untuk takalon ukeue lom kiban inggôt. Meunan cit nyang na hubungan ngon nyang mulia peue kheun Musa Natiro, ha? Yue geurakkan revolusi ilée sigoe. Aci sampaikan keu. Nyoe kon keubencian, nyoe kon jak peuleceh atau jak peuphép kon. Nyoe payah tapeugah. Payah tapeugah nyang seusunggoh jih. Sayang that bansa Aceh, bék jak komunikasi ngon ureuëng-ureuëng hana jiteupeue droe lam gampông tu. Lam sagoe-sagoe gampông nyan jak komunikasi. Nyan cara beujuang keu nyang beutôi. Kon ureuëng-ureuëng nyang tampil jak beujuang, ureuëng-ureuëng nyang lam gampông. Jak peugah teuk ka meunoe ka meudeh, tinggai meudoa-meudoa mantong akan troh po nyoe akan tinggai troh merdeka, hana peue karu-karu, hana peue jak peuleumah-peuleumah droe bak media. Nyan bahasa cara peugah. Sedangkan nyoe kana teknologi canggih. Hana tapeuleumah, leumah, apalagi tapeuleumah. Meunyoe hana barang hana leumah, lagée angén memang hana takalon. Ha? Hana takalon angén. Tapi efek dari angén nyan deuh takalon. Na goyang nyoe, na goyang jih, na reubah nyoe, meunurot keuadaan kreueh angén. Ha, deuh takalon efek jih. Tapi meunyoe hana efek sapeue, ata hana deuh nyan cit memang hana ata hana. Peue nyang leumah? Nyoe nyang harôh neupaham di ureuëng droe, syedara-syedara. Nyoe paksa lôn peugah pakon beuna keusadaran. Nyan tujuan lôn. Ilôn cara, segala cara ka lôn teupeue. Lôn peugöt surat ka lheueh. Lôn peugöt telepon ka lheueh. Lôn peugöt tulisan lewat WA ka lheueh. Lôn ajak untuk dialog ka lheueh. Mandum ka lheueh. Ha, hai tem. Ngon soe awak nyan didialog, ngon sesama bangsa hai tem dialog. Ngon soe keuneuk dialog? Ngon awak Inggréh. Na dialog ngon awak Inggréh. YouTube kon na leumah inoe. Pai jih ka soe na dialog ngon awak Inggréh, peugah haba bahasa Inggréh. Beuleumah bak video bahwa nyoe teungoh berdialog dengan Perdana Menteri peue. Karena awak nyan Perdana Menteri berdialog dengan Perdana Menteri peue. Kon leumah. Pakon hana leumah? Berarti hana. Nyang na telepon ureuëng droeneuh, payah peugöt nyoe, payah peugöt jih, peugöt meunoe, peugöt meudeh, ata nanggroe, ata merdeka, peue nyang geupeugöt nyan. Penjajah merajalela ju. Sumber alam cok ju, tak rakyat hai gantoe ju. Hana perlawanan. Nyoe lakée meu'ah. Nyoe teupaksa lôn buka bacut nyoe. Nyoe teupaksa lôn buka bacut. Seumoga peue beuna keusadaran. Ilôn hana sapeue na jeuet. Asai awaknyan ka sadar, digeurakkan lagée keuinginan bansa Aceh, ilôn hana sapeue na, hana upeue. Nyang penting lôn nyang jeuet lôn sampaikan, lôn himbau beugerak ata buet nyoe, lôn bék jipuroh sapeue jeuet hana meudalée. Ha? Bék jipuroh. Lôn bah roh keudroe ku, cara droe ku. Gata Aceh, gata bansa, gata droe. Hana jipuroh lam geurakan, hana meudalée. Tapi geurakan awaknyan peujalan. Kon lucu takira, geutanyoe nyang ka tampil, nyang ka peugah haba bék rôh. Ureuëng-ureuëng nyang lam gampông nyang hana jeulaih-jeulaih nyan, kadang-kadang sapeue hari peudroe itu, nyoe hana lôn peugah ureuëng. Nyan keuh komunikasi. Nyang ureuëng-ureuëng nyang jipeungeut-peungeut nyan komunikasi. Nyoe geutanyoe nyang ka lheueh peunah tinggai di Australia, ka peunah tinggai dan fokus tageurak peujuangan, hai tapeugah haba nyoe. Ata jih hana jipeubuet, tiba-tiba keuneuk peugah haba teuma. Nyoe teupaksa lôn peugah. Nyoe teupaksa lôn peugah. Apapun resiko teupaksa lôn peugah. Tapi nyang lôn harab bak ureuëng droe nyang peungikot-peungikot ureuëng nyan dum, bék salah neumeungerti. Neusampaikan. Bék salah meungerti, bék sampai itu tameutak-tak lom lam nanggroe. Gara-gara lôn peugah cara-cara peunggeurakan nyoe. Nyoe harôh neupaham. Ilôn meunan singoh na meugok-gok angén, ha? Berarti na efek daripada nyang hana leumah nyan, 12 jaroe lôn buet ateueh ulée. Tapi bék tapreh sampai maté ureuëng-ureuëng dum. Ka 18 thon ka, pajan tapreh ata nyan. Maka beuta-keureuja sama, beusinergi geutanyoe. Peue nyang jeuet tapeubuet, tapeubuet ilée. Tapeubuet geurakan rakyat, peubuet geurakan rakyat ilée. Tapeubuet laén peue lom, geurakan diplomasi internasional lagée peuti ASF peugöt, peubuet nyan ilée. Bék ngon sesama aneuk bansa han tatem meugöt. Ngon soe cit takeuneuk meugöt? Nyoe nyang sangat bahaya, saudara. Apabila terjadi kios Indonesia dalam keadaan nyang genting, geutanyoe ka karu-karu lagée masa Jepang Belanda nyang tinggai geutanyoe, donya payah tajok nanggroe keu Indonesia. Nyoe meunan cit singoh. Watée Indonesia nyoe hancor lembur, keuhancoran awaknyan kana politik awaknyan Indonesia, lheueh nyan Aceh lheueh meunan, tapi hana soe teurimong. Nyoe nyang tasaksikan, bék tapeugah tapeujuang untuk teurimong keumeurdekaan hana meusoe. Pakon? Kana lalée jak peutimang-peutimang lam kamba, jak meuseunda-seunda ngon inong, jak peugah-peugah haba lam gampông beududoe, tapi keukuatan hana tapeukuat laju. Nyoe nyang lôn takutkan, syedara-syedara lôn. Nyoe nyang lôn takutkan. Singoh payah tatinggai lom Aceh nyoe, icok lé gob, icok lé Medan. Watée ka icok Medan, lawan lé lom. Nyoe nyang akan teujadi, syedara-syedara. Karena beuneuteupeu politik Indonesia nyoe teungoh meumanas. Nyoe beuneuteupeu lôn droe. Jadi nyoe potensi-potensi seharusnya bansa Aceh nyoe tanpa harôh tamuprang, tanpa tanyoe harôh tamebermusuhan, baik tamusuhan deungon soe mantong, nyoe watée lôn peugah, nanti ka peugah, "Oh, hanjeuet musoh TNI, hanjeuet musoh polisi, keu apoh tanyoe." Itu apa kali tapoh awaknyan? Kiban hana tapoh awaknyan. Uroe nyoe bék lé tapeugöt pola meunan. Ha, karena awaknyan nyan tugaih awaknyan, itu tugaih droe. Apabila singoh nanggroe nyoe kana awak teubiet keudroe. Karena nyan tugaih awaknyan inan. Ha, nyoe nyang harôh lôn peutamong cara seumike nyang universal. Bék ortodok, bék bacut-bacut teunak sipa-i, teunak ini, teunak itu, peugah gob Jawa kafé, peugah mandum tapeugah. Ulama droe takheun barangkapeue. Nyoe bék na, syedara-syedara lôn. Ha? Abéh ureuëng ngon soe tapeujuang, ngon sidroe tapeujuang. Hana cara, syedara lôn. Sedangkan perjuangan kemerdekaan nyoe beuna ureuëng nyang peubri pengakuan. Baik nyan ureuëng kafé, baik nyan ureuëng Islam, baik nyan ureuëng peue mantong, bri tem mengaku bahwa nanggroe nyoe akan merdeka, nyan baru merdeka. Beuna pengakuan. Meunyoe tamita karu di mandum, u mandum takheun keu gob, beurakheun keu tham keu thum laju. Bék tapeugah keu gob, keudroe tameukheun-kheun laju. Nyoe hana akan merdeka, syedara-syedara lôn. Maka nyoe harôh neurubah mindset cara seumiké nyoe. Harôh rubah. Ha? Nyoe nyang lôn inginkan, nyang lôn sampaikan nyoe adalah pendidikan, pelajaran, nyoe evaluasi. Karena geutanyoe ka lheueh talewat fase demi fase. Dari 78 ka lheueh talewat keu 89. Nyan kiban masa 78 keu 89. Bansa Aceh mantong meusom-som, mantong, tapi peugöt keukuatan laju. Karena watée nyan hana handphone. Jak kunjungi rumoh nyoe, rumoh jéh, akhé jih lahé lah saboh darurat militer, 89. Akhé jih geutanyoe kiban, nyang barokon hana galak, ka galak keu peujuangan, karena ka diintimidasi, ka didiskriminasi, ka diilanya bansa, akhé meusaho. Nyan fase nyang ka lheueh talewat. Ha, akhé jih nyoe bermusuhan ngon nyoe, bermusuhan ngon jih, mandum sipa-i, mandum macam tapeugah. Akhé jih nyang bantu kadang-kadang, nyang bloe aneuk beudé, tabloe aneuk beudé, bak awak-awak nyan cit pun. Tapi nyoe teutap tapeugah nyang sipa-i ini itu, segala macam. Ha, macam tapeugah itu. Akhé jih sempit gerakan nyoe. Ikeuneuk bantu leubeh, hana mampu lé bantu leubeh. Karena nyoe persoalan sistem, kon persoalan orang. Nyoe persoalan negara, kon persoalan suku. Nyoe kon lawan negara, kon lawan suku nyoe. Nyoe lawan sistem nyang uroe nyoe hana lé lagée sistem geutanyoe. Nyoe nyang peureulée neupaham, syedara lôn. Nyoe kon lawan agama gob nyoe. Hana urusan ngon agama gob. Ha? Agama gob, agama gob, agama gob utama. Mira kheun Aceh ka Islam, ka jeulaih nyan. Ha. Masalah nyoe, nyoe masalah nanggroe nyoe nyang taperjuangkan. Nyoe harôh neupaham, syedara-syedara lôn. Jadi pakon lôn sampaikan beuteubai nyan, karena geutanyoe bék ortodok lé cara seumiké. Nyoe kadang tinggai di Eropa, tinggai di nanggroe-nanggroe freedom, cara seumiké ortodok tu. Ha? Hanjeuet tinggai Jakarta. Hanjeuet meusaho ngon po nyoe, hanjeuet meusaho ngon po jih. Harôh tinggai di Aceh, nyan barô kheun peujuang. Rak wali pat tinggai di Amerika cit. Hanjeuet meukawen ngon po nyoe, hanjeuet meukawen po jih. Ka Allah ka beungéh deuh. Karena hana lé tapeungakuan jodoh langkah rezeki pertemuan nyoe hak prerogatif Allah. Nyan ka hanjeuet lé deuh. Nyan gara-gara tanyoe ortodok cara sempit. Sedangkan wali ngon si Dora, Allah yarham, nyan kon ureuëng Aceh. Malah keturunan Yahudi meunyoe lôn hana salah. Meunyoe lôn hana salah. Arti jih, geutanyoe nyoe langkah rezeki pertemuan maut. Ha, jadi nyoe nyang harôh tapeugah. Beurangkasoe bansa Aceh nyang geuduek beurangkapat, di ateueh langét jih geuduek. Di ateueh bumoe jih geuduek, beurangkapat jih geuduek. Meunteng ulée peujuangan beuna sabe-sabe lam peujuangan. Geumeukawen beurangkasoe, nyoe payah lôn rubah cara seumiké nyoe bacut. Seumoga bék lé geutanyoe nyoe gohlom ék talawan neugara, ka talawan suku bansa gob keudeh. Gohlom ék tapeujuangkan droe teuh ka harôh talawan alat ulama-ulama gob keudeh. Karena nyang ulama mandum salah. Nyan ban tapeugah. Ka geutanyoe sang-sang Allah nyang huköm gob ka geutanyoe. Sang-sang neuraka syeuruga geupeugöt keu ureuëng Aceh tok. Hana lé keu ureuëng Arab, hana lé keu po nyoe, hana lé keu po jih. Nyan ban cara seumiké tanyoe ka. Kiban sempit teuh, peue pajan ék taangkat keumbali peujuangan nyoe? Nyoe harôh lôn sampaikan, syedara lôn. Nyoe lôn lakée meu'ah, walaupun hana sama pikeran ngon ureuëng droeneuh, teutap lôn harôh lôn sampaikan. Nyang peunteng, walaupun hana sama pikeran ulôn, bék jeuet keu kacauan. Nyan nyang peunteng. Bék tacok poin-poin nyang hana peureulée. Nyang peureulée adalah lanjutkan peujuangan dengan segala cara. Nyan nyang peureulée poin. Baik cara revolusi, cara ini, cara itu. Nyang peunteng nyoe beusinergi, beumeusaboh. Bék ngon sesama geutanyoe tameupeugah beulah. Nyoe bék teujadi antara MP GAM ngon GAM awai. Nyan dua boh keukuatan berbeda mantong. Padahai hana beda, saboh. Tapi dimainkan untuk beupeucah. Ipeugah MP GAM meunoe, ipeugah MP GAM jih. Nyang cok damé si Malik, nyang peugah kon MP GAM. Nyang khianati ureuëng peujuangan awaknyan. Nyan nyang teujadi. Nyoe peungalaman, syedara-syedara, karena kamoe na dalam jameun nyan. Jameun peurpeucahan na kamoe nyan. Maka bék rhot lé bak droe-droe nyoe. Nyoe kaya peugöt lom 5 boh hon nyan di luwa nanggroe. Dua boh hon mantong göt that hék bak tapeusaboh. Nyoe kaya peusaboh 5 boh hon lom nyoe. Kiban eu, peue dali lé bansa Aceh nyoe? Peue keuneuk memang keumah di mandum? Hai lôn pike, lam daerah 100 boh hon jeuet, beujeuet keu peungalaman, beumeukompak geutanyoe, beugöt geutanyoe, beujroh geutanyoe mandum. Pakon susah that bak tameugot sesama bansa? Kiban cara tajak meugot ngon bansa laén tu? Hah? Justru ngon Indonesia meugot keudroe. Ban ngon bansa droe hete. Nyoe nyang sangat zalim, syedara lôn. Nyoe cara-cara zalim. Nyoe cara-cara potensi nyang sampai kiamat hana merdeka Aceh. 5 boh hon di luwa nanggroe han item duek saban. Han item. Han item meugot. Pakon? Pakon peucayaan habéh sit? Nyan sabe tanyong bak lôn, pakon, pakon? Hai tajaweueb. Karena lôn jaweueb nyan cit hana pede lom. Gohlom na karakter meugok-gok donya. Gohlom na keumampuan nyang beutôi-beutôi, keubeuranian nyang jeulaih. Hana beurani lom. Hana mengeluarkan statement nyang beurani, hana mengeluarkan, hana beurani meupeurintah peue mantong. Nyoe, Teungku Syeki, walaupun hana peue neupeugah, lôn beurani kupeurintah revolusi. Soe nyang beurani peurintah lôn? Neutanyong keunoe. Lôn beurani kupeurintah revolusi di Aceh. Nyoe tinggai lé di Bandung kujeuet keu revolusi di Aceh. Pakon awaknyan di freedom idéh, di nanggroe Eropa nyang hana meusangkot paut ngon huköm-huköm mantong, kai jeuet keu. Nyan keuh lôn peugah hana karakter beurani. Tieb-tieb jeuet keu peumimpin beubeurani lé, barô meuikot carông. Meuikot carông. Nyoe ka beurani, ka carông. Gohlom teuntèe na carông lheueh nyang beurani jalan buet han. Maka peureulèe lé beurani carông. Beurani carông. Barô istiqamah, na amanah. Beubeutôi-beutôi istiqamah, beutôi-beutôi bak peujuangan. Beurani carông. Beurani carông, nyoe lôn ulang-ulang. Barô istiqamah, istiqamah. Nyoe barô leungkap. Nyoe peugah droe carông. Tadeungoe saboh basa Inggris hana teubiet i luwa nanggroe. Hah? Nyang tinggai i luwa nanggroe. Ngeulap pidato, ka eu basa Inggris saboh hana teubiet lom. Ma peue keuneuk peugah haba ma? Ma tabuka nyan sang-sang ka tabuka rahsia. Kon tabuka rahsia. Seumoga beubeutôi-beutôi beukarakter. Oh, han jeuet basa Inggris, tapi basa Aceh jeuet peugah haba. Hah? Basa Aceh tham-thum jeuet peugah haba. Diterjemah keudroe itu dalam basa Inggris. Kon jeuet. Pakon hana peugah video pidato nyang kuat sigoe. Bahwa kamoe bansa Aceh nyang tinggai di Eropa hana lé meuteurimong ateueh keubijakan-keubijakan MoU Helsinki nyan. Karena nyan beulanggar daripada konstitusi pada negara Aceh. Maka kamoe himbau kepada bansa Aceh bansigom donya, tinggalkan MoU Helsinki nyan. Kembali lam, pakon hana peugah meunan. Dan saya meupeurintahkan, pakon hana peurintahkan ni? Nyoe mandum ka lheueh tabi pikeran-pikeran nyoe. Até teubiet hai jeuet. Nyang jeuet peue? Ya ancam tanyoe. Nyan jeuet tu. Ya kheun tanyoe, nyan jeuet. Ikirém haba nyoe bak ureueng laén, nyan jeuet. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn, nyang harôh lôn sampaikan sabe-sabe. Lôn siap, lôn maté-maté, fi sabilillah, jihad dan syahid. Lôn peubuet teuk beutôi. Nyoe lôn peugoe, kon lôn nyang paké ngon ureueng-ureueng droeneuh. Lôn peugoe ureueng bèk na peue bansa lam gampông tu. Nyoe nyang lôn sampaikan, syedara-syedara lôn. Nyoe hai lôn theun lé. Bak saboh uroe lôn hana lé, lôn tinggai donya nyoe, lôn ka glah ngon Allah dan ngon peujuangan, ka lôn sampaikan mandum. Mandum ka lôn sampaikan, nyang teututup-teututup nyan mandum ka lôn sampaikan mandum bak ureueng droeneuh. Nyoe tinggai neucép-cép, neusimak-simak, neupike-pike keu droeneuh. Bèk sampai jipeuhadu domba lom limong boh thôn nyoe lam nanggroe. Nyoe lôn sampaikan bak ureueng droeneuh, syedara-syedara lôn. Nyoe apabila video nyoe jeuet neukirém bak ureueng-ureueng nyan, seumoga beusadar. Bèk jak éh-éh ngon awak inong nyang giek-giek awak inong. Jak keureuja 24 jeuem di Eropa. Hah? Jak keureuja 24 jeuem di Eropa. Siuroe hana untuk keupeuntengan peujuangan. Peue jak peugöt droe pahlawan ubé raya di inan? Hah? Jak giek-giek ngon awak inong, jak ngon meueuforia keudroe. Nyan nyang na inoe teujadi. Foto-foto keudroe inoe. Peugah di Eropa inoe, peugah di Eropa idéh. Teuntang peujuangan hana tapeugah. Ngon soe peunah tapeurvideo? Ngon meuntroe nyoe, ngon menteri nyoe, ngon peurtahanan nyoe di luwa nanggroe ngon soe? Ngon neugara nyoe, ngon soe na tapeugah haba? Nyang na tok ASF nyang tamong bak UNPO ngon bak PBB, walaupun takalon tanyoe hana rayeuk peungaroh, justru rayeuk that peungaroh inan. Nyan na awak nyang beutôi. Tapi han sép ngon awak nyang beutôi. Harôh tapeukong lé tanyoe mandum. Nyan barô beutôi. Pakon awak nyang seungab droe? Pakon dia jeuet keu hak dimeuhadang, dimeuhalang-halang di inan? Nyoe pasal peugah. Nyoe ka teupaksa. Nyoe lam buleuen Ramadan lôn peugah. Seumoga beusadar awak nyoe. Jroh Teungku, sabe nyoe ka troh sijeuem paih, sabe lagèe janji lôn, nyoe teuk lôn tamong lom bak TikTok. Bak TikTok lôn tamong. Nyan saboh akun lôn kai blok, kai blokir. Karena lôn peugah teuntang peujuangan, diblokir. Hana peuduli, tapeugöt lé laén. Hana meudaleh. Jadi, syedara-syedara lôn mandum, sigohlom lôn tôb nyoe, phon-phon lôn lakèe meu'ah bak ureueng droe keutika na nyang hana paih neudeungoe haba lôn nyoe, neuulang keumbali peue nyang lôn peugah lam video nyoe. Ho nyang lôn tujukan, ho nyang lôn maksudkan, neuanalisa keumbali. Bèk sampai neudeungoe sikhan that, kemudian ngartikan nyang hana jeulaih. Akhé jih geutanyoe teutamah keukacauan, tamah kehancuran. Meuna nyang hana mangat ureuëng droeneuh, baik ureuëng luwa nanggroe, dalam nanggroe, baik hun-hun nyang lôn sampaikan nyan, mungkin teupéh até, até lôn peugah haba nyoe lôn lakée meu'ah. Karena tujuan lôn kon lôn teupéh até droe, justru lôn jak peusemangat-semangat ureuëng droe. Justru lôn peumulia-peumulia ureuëng droe. Hana beumaksud lôn jak peujatoh seumangat bansa lôn. Toh bukti lôn peuék seumangat. Wahai bansa lôn, kru seumangat bansigom donya. Hana keucuali, baik hun nyoe, hun jih, mandum droe-droe nyoe pat mantong tinggai. Baik tinggai di Aceh, nyang neudeungoe bahasa lôn sabe. Tinggai di luwa Aceh, tinggai di Malaysia, tinggai di Eropa, tinggai di Australia, pat mantong droe dalam sigom donya nyoe. Kru seumangat. Saleuem peumulia lôn keu droe. Hana beumaksud bék neucok haba-haba nyang kira-kira neuk peucah beulah lom aneuk bansa lam nanggroe, nyan nyang bék neucok. Tapi keutika droeneuh sakét até, cit peudeh até, até sakét geulinyueng até lôn peugah haba, lôn lakée meu'ah. Karena ureuëng droe gohlom neutamong dalam pengkhianatan nyang paleng rayeuk. Selain si Malik, Muzakir Manaf, si Malik, Muzakir Manaf, si Malik, Muzakir, nyoe pengkhianat nyang paleng rayeuk seujak na Aceh. Maka ureuëng-ureuëng droeneuh bék sampai leubeh rayeuk ureuëng droeneuh pada si Malik ngon si Muzakir. Nyoe nyang sabe lôn peuiko, nyoe nyang sabe lôn peuingat syedara-syedara lôn. Dan syedara-syedara lôn mandum, mari takeunang, tareunungkan siat. Takirém doa-doa peue nyang jeuet tabaca keupada Al-Syahid, Allah yarham, keupada Teungku Hasan di Tiro, keupada Panglima Rayeuk Teungku Abdullah Syafi'i dan panglima sigohlom nyan nyang leubeh awai lom, nyang ka geutinggai leubeh awai lom, dan keupada Panglima Al-Syahid Ishak Daud, Ahmad Kandang, dan laén-laén, Ayah Muni, Abu Arafah, Arjuna, nyan mandum pahlawan nyang kubeudôh peugerakkan, tapi dipeupeucah watée masa nyan. Nyan ban dipeupake lé peuté si Malik dan rakan-rakan. Nyoe nyang teujadi. Bék sampai teujadi, bék lé teurulang. Neureunungkan nyan. Neureunungkan bék lé teurulang deungon lahé nyan hon-hon nyan bék sampai leubeh kacau lom. Keutika singoh Aceh lheueh keudroe deungon lheueh, karena Allah peulheueh, hana soe teurimong soe. Karena geutanyoe karu kacau, kacau balau, hana ureuëng nyang peukong. Nyoe bék teujadi lagée peungalaman masa Belanda, Jepang diteubiet dari Aceh. Lheueh nyan Aceh keukosongan peumimpin, geujok Aceh di Daud Beureueh. Karena pakon geujok, karena pake sama keudroe-droe. Daripada meucang sama keudroe Daud Beureueh, ngieng gobnyan untuk geupeuseulamat bék meucang. Akhé jih keusalahan cit dalam keuseulamatan nyan. Nyoe peungalaman pahét syedara lôn. Nyoe bék teuulang lé lom di fase tanyoe. Nyoe apabila singoh Aceh tiba-tiba merdeka ipeulheueh oleh Indonesia. Hah? Tapi hana soe sambot. Kemudian provinsi laén na nyang merdeka, lagée Timor Timur ka merdeka, lian Papua merdeka. Geutanyoe ka lé habéh watée tameukaru-karu jak peugöt-peugöt hon, tapi han tatem saboh. Nyoe neureunungkan lé aju, neureunungkan lé ulôn. Kiban syahid bansa teuh, teuntra-teuntra nyang gagah-gagah, nyang hana urat teumakot, ureuëng hana lé tinggai nyang na urat-urat teumakot teuh inoe tinggai keu padub droe teuh sapat teuh. Nyoe nyang tasayangkan, nyang beurani-beurani ipeutakot, ipeutakot, ipeutakot lé ureuëng luwa nanggroe nyang peugöt hon nyoe peugöt hon jih, ipeutakot ureuëng-ureuëng oleh pengkhianat. Nyoe neureunungkan nyang teujadi nyang lôn peugah nyoe, bak saboh uroe lôn hana lé ka lôn peugah mandum nyoe. Ka lôn peugah mandum bak ureuëng droen, seumoga beujeuet keu saboh peungalaman, beujeuet keu saboh peulajaran, beujeuet keu saboh acuan dalam meluruskan. Lôn hana peureulée na jabatan sapeue, syedara-syedara lôn. Hana peureulée na jabatan sapeue neucok keu ureuëng droe bak saboh uroe, lôn hana peureulée na. Malah lôn meudoa, nyoe buleuen Ramadan, keutika Aceh singoh meurdehka uroe nyoe neutarek umu lôn, ya Allah. Karena lôn hana mampu untuk lôn urus bansa lôn. Na nyang leubeh mampu lom bah diurus oleh ureuëng nyang mampu. Nyan nyang terbaik oleh droe, ya Allah. Kun fayakun kata droe, ya Allah. Nyoe nyang terbaik dijalankan, ya. Droe nyang punya hak segala-gala jih, ya Allah. Jadi nyoe nyang lôn sampaikan bak ureuëng droe, neuingat lom, teuntra wilayah-wilayah dum ka tahe ganti. Teuntra inong, teuntra gah hana soe peureulée. Neureunungkan lé, neureunungkan sigohlom neukirém doa. Neureunungkan lé peue nyang teujadi uroe nyoe, tahe ganti. Taudeb di Aceh ka lagée taudeb lam nanggroe gob. Hana lapangan keureuja sapeue. Geutanyoe tameugadée-gadée, tameuhon-meuhon bak ureuëng dum. Beuibi untuk tapeuglah keu bu cot uroe, glah bu siuroe. Nyan sikula kadang-kadang tu harus cara, hana teupeue cara tapeugöt. Karena negara hana itong jaweueb terhadap pendidikan bangsa. Negara hana itong jaweueb kepada kesehatan bangsa. Negara hana itong jaweueb kepada kesejahteraan bangsa. Hana itong jaweueb sapeue, karena itu kon negara droe, syedara-syedara lôn. Nyoe harôh lôn pithée bak ureuëng droe mandum. Maka Meunyoe peureulée na tanggong jaweueb nyan, bék lé meugadée-gadée bak ureuëng tamong bak nanggroe tanyoe tameugadée laweuet beudôh lewat revolusi. Nyoe beuna keusadaran ureuëng-ureuëng droeneuh. Beurangkasoe jeuet dong ikeue, bék neuteumakot keu lôn dong. Neudong tadong ramé-ramé teuh mandum, pakon han tatem. Pakon watée lôn dong neupeusalah lôn? Pakon nyang teujadi? Neudong, tadong saban-saban, kirém ureuëng luwa nanggroe duek rapat, pakon han? Meuthon-thon ka lôn serukan, pakon han troh? Nyang na hambatan nyang troh. Nyoe nyang teujadi, syedara ulôn. Maka sigoe teuk lôn ulang bacut bahwa bansa Aceh nyoe adalah bansa nyang setara deungon bansa-bansa donya. Kon bansa nyang dimiyueb ngon éh propinsi. Geutanyoe harta nyang meulimpah ruah lam donya, lam tanoh nyang geutitép lé Allah, pakon jeuet keu gasien geutanyoe? Nyoe peusoalan, nyoe sentimen nyang harôh taangkat, syedara-syedara lôn. Kon hana meudasar. Geutanyoe indatu geutanyoe ka lheueh seulamat oleh Cut Nyak Dhien, Cut Mutia, Cut Meurah Intan, Cut Malahayati, Teuku Umar, dan Panglima Polin. Mandum ka geupeuseulamat nanggroe tanyoe. Lheueh ka tajok keu gob. Lheueh tajok keu gob ka tiep tanyoe pengkhianat-pengkhianat nyang menikmati dari pengkhianatan nyan. Sangat menyakitkan, syedara-syedara lôn. Nyoe fase DI gagal. Kembali pada fase 76, gagal lom. Maka bangkit bansa lôn di fase nyoe uroe nyoe. Fase MoU Helsinki nyang teuburok beujeuet keu peulajaran bansa Aceh. Bék sampai jeuet keu ubat, ubat ekstasi, ubat peunenang. Beujeuet keu peulajaran nyang paleng pahét nyang teurakhir nyoe untuk tareubot bansa kembali. Nyoe nyang lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh. Maka peupunoh pidie, syedara lôn. Peupunoh pidie kali nyoe. Nyoe lôn hôi sigoe teuk. Hai nyang di Laweueng, bansa lôn. Hai nyang di Batée, neumeurepée-repée beutroh. Neumita cara beutroh. Hana lôn lakée péng bak lôn, lôn mita cara keudroe cit beutroh keunan. Ha? Neumita bék fitnah nyoe, fitnah jih likot lom tu. Neumita keudroe beutroh. Tanggong jaweueb droe maséng, tanggong jaweueb droe mandum. Ha? Di lôn lagée na lôn peuhabéh, lôn jak luwoe lôn peuhabéh. Hana ureuëng bayeue, hana ureuëng jok sapeue-sapeue. Nyoe harôh paham lé ureuëng droeneuh. Jadi bék na saboh eunteuk kai likot ka teujadi lom haba-haba nyang, nyoe haba-haba nyang beutôi-beutôi ulée kuto. Maka geupeugah brok boh mamplam rhot keudroe. Tapi meunyoe brok até bansa Aceh payah takheun, payah tapeugah. Bék sampai brok sampai han tem rhot nyan. Han tem gadôh, walaupun teuk malée keudroe. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan baroe. Kru seumangat, kru seumangat. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum, bék tuwoe pidie, dan mari geutanyoe kirém Al-Fatihah sigoe troh sapo deungon tabaca seulaweuet. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Allah, Allah ya Rahman, Allah ya Rahman. Bila lôn salah, lôn lakée meu'ah sigoe teuk bak droe. Mungkin bak saboh uroe hana tameurumpok lé tanyoe. Bék sampai ureuëng droe neupeubenci keu ureuëng nyang teungoh meujalankan peujuangan. Singoh keuhilangan keutika ureuëng droe hana neugunakan keuseumpatan nyoe untuk beusama-sama. Kiban keuhilangan Allahyarham Teungku Ni di Pasè. Kiban keuhilangan Panglima nyang di Peureulak Abu Sanusi. Kiban keuhilangan. Watée masa udeb, tameukheun meunoe, tameukheun meudeh. Dan Abu Pang Sumatera. Deuh that lom. Nyang terakhir-terakhir keuhilangan. Tacuriga unoe, tafitnah, tapi hana geupo jabatan di ureuëng nyan mandum. Hana geupo. Tapi nyang geupike untuk peujuangan. Cuman mungkin cara nyang geupeubuet gobnyan nyang mungkin hana geutuoh lé olah cara, karena MoU Helsinki nyoe adalah sangat menyakitkan terjadi di Aceh. Maka bansa teuh peuet po ban sigom donya. Nyang penting, walaupun dalam keadaan pang po nyoe, beumeusaboh, beusinergi, beutameugot-got. Nyoe nyang penting, syedara lôn. Singoh keuhilangan lôn, hana lôn ba jabatan nyan. Trok akhirat hana. Nyoe bak saboh uroe. Nyoe video lôn 200 boh ka lôn peugöt. Neusimak dari phon sampai akhé video singoh. Hantom lôn peugah keupeuntingan droe. Hantom lôn peugah keupeuntingan keuluwarga droe. Tapi mandum keupeuntingan bansa Aceh lôn peugah. Pat dasar ureuëng droe nak caci maki lôn, neufitnah lôn meunoe, neufitnah lôn meudéh. Hah? Neupeugah lé urusan sidin, neupeugah lé urusan po nyoe, neupeugah lé urusan po jéh. Nyan sabe neupeugah. Sementara nyang rayeuk that urusan jih Malik Muzakir Manaf nyang cok damé hana tanggung jaweueb. Pakon nyan hana taevaluasi? Pakon nyan hana? Nyang meubuat geutanyoe kacau balau hana tatu'oh beugeurak lé, karena dicok damé, dikoh beudé, dibubarkan teuntra, dipeurayeuk partai, akhé jih phang phon. Nyan peusoalan. Hana roh lôn sinan. Hana roh droeneuh sinan. Hana roh Teungku Ni walaupun gobnyan panglima inan. Karena nyang panglima nyang paléng na kheueh adalah Muzakir Manaf. Hana roh ureuëng-ureuëng ilong nanggroe nyang tinggai inoe. Seperti Musanna Tiro walaupun na geupo wali dia. Soe lom laén. Arif Fadilah, Yusra Habib. Hana roh nyan. Gurée Rahman hana roh nyan. Walaupun lam perjalanan tersinggung meunoe, tersenggol keunoe, tersenggol keudéh bacut sapo, gara-gara MoU Helsinki dicok kebijakan oleh Malik dan Muzakir Manaf. Muzakir Manaf hana salah seubeutôi jih. Karena jih panglima, hana salah seubeutôi jih. Tapi nyang membuat jih salah, jeuet jak cok bajée pramuka, jak that-that ngon nyan. Pakon jak cok, ya? Lé nyan nyang salah jih, beudé lheueh koh bajée droe. Nyan salah jih. Pakon lheueh koh beudé? Lé nyan jak cok jabatan jih, nyan salah. Nyoe nyang peusoalan. Geutanyoe hana roh inan. Bék jeuet keu bahan fitnah sabe-sabe. Bék neucuriga, bék neupham nyoe, neupham jéh. Göt. Lôn akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.